Tātou talo, mātou whaafutailu, mātou to mai nei vaenga o le afiafi, maua i lo lofu mara wanga le lei. Ma e ulava lo silsi ese, lo wanga le lei whaasolo mātou to mā. Mātou maua i nei vaenga o le afiafi, lo mātou to mā. Ia mātou wala ua whaafutailu te ita inga. Whaaftailau malu tianga ia te mātou. Tau mai fo il whanau i a onga mga luenga il ngata fo i lea lele i o lau e kale seiti o te mo whaiva. Mātou wala au le loto le whaaftai e le uma e pulu nau no peo mātou loto e vi ima whanene a wae o le atua o vi inga. Te la e le vi inga e te awhio le vi inga wana o e lava e toa tasi i o wae. E ala ia Yesu ke riso le ali i o le ono. Mātou talo le whaasoa lau whanau le nei tae au. Tātou malau fio so soni mai i uatou mea uma i lovi inga le atua le tamaa. Le atua le alo, le atua le anganga pa ia ona o Yesu. Amene, amene, amene. Whatalofa le tātou ainga le vaenga o le awhiawhi le soafa malu loto lau tele ma ualunga ma mata lasi o Yesu ke risolo tātou wali ima lo tātou whaola. Ia mau fo ise nei vaenga o le awhiawhi whaaua waipea le tātou tal noa. Ia mo tātou whalongolongo i a whionga mana le atua upo mo tātou whalongo ai eli teimi e tau o na sāto tō ai, i eli teimi e whasusu ai, i eli teimi e vele ai, ina ia tāpena ina i tātou mo le whaolotanga le langi ma le ola e whaavau. Le e whaima i Paulo o au e tō, o ma tō o e au whaife au, Hallelujah, praise God, me umalama. Thank you Jesus, praise God. Mana so ina famanu yanga le atua mo oi ia le li e tātou te baba ai le lei ma le sili ese o lo tātou matai i mea uma o ia whaia ia la le atua ma ia famanu ina le suafo i ova le atua e whaavau lava ia le atua o le fe aula nei afiaf mo matu se Ioana i lonu ta upe ono ia lela u fai mata upe ono mai fai mua whangata fai upe suma lima lela u fai tau fe awa ia tua im tatu tala noa ai i se fe au wina mai mo i tātou hallelujah whangaina e tangata i le vau o ngā luenga fai wavenga i Yesu ia tātou tilo i ai po oni mea te taun tātou whaia po oni mea te taun tātou tūm mata pe taun tātuna ar tātou mata ele is tātou ngā luenga e whaia i ai hallelujah ia i loa ia e tātou mautino o mea umana whaia ke riso le mana onga lea o le li i ma le whaola ia whaau e tātou le whiau le tala le lei mi ia le tō mawai a mea o na maliwa tua i leo Yesu i le tasi tu o le vai Galileia o le baile o Tiberia, mataulia o le baile i Galileia e tele o naitu, o le baile i Galileia e ile tu i Tiberia, e ile tu i Kapanaumi, e ile tu i Kinsareta, e tofua o ngā taia o le ainga o e matau le vai e whaala poto, le vai tu loto, e lela i titila se whaitau au whai o nuu matanga. Matangata no foi le meta o Galileia e te lele o ngā lololangi le ta o Galileia. O le si tu e si o mia mai el nu o na fatari, o le si nu e si o mia atu el nu o Sepulona, le iai nu u ia o Nasareta, iai ia kana i Galileia. Hallelujah, Tiberia, le ano noa i o nu u wapena, ia le li. Ia le fai e ngā luenga le li, na onga le ia tatou ilua le ta se me fai si tatou ngā luenga. Tātou te ngārurue i so se mea i ua whasino ai tātou te ngārurue ai. Hallelujah, praise God, ele tasi se i tu vai, pe tātou te ngārurue nāra tātou nu, pe tātou tu ai. E tau fwoi tātou whasoa, pe o nei whasoa. Ao e mwhaifu ina e whasoa mai, tā whasoa whatasi ai. Tā ngārurue whatasi ngārurue ngā lea tō vai pue lua, ona muni atu lea i a te ia o le moto tangata, e tō tele, a wala tō mata, Iona whailunga sa whaia i e mamai. Matau leo so se teime ai te vai e se mea whaia se tangata po se wavenga. Lea se whailunga
o me fa o mai te moni ke i alu ele sor ki ava i o ai ku me la i o e tali tonu ai stanga te i aitu e tali tonu ai stanga te i nganga le nganga fa sala ve na tau muli muli ai alea fa pena le tau muli muli o tangata ne ia Yesu wala to baba ai le ola ia se le mana i olo baba ai le me i le ola na muli muli ai le ia baba i va venga na fa i Yesu i e mama i ole mena ta ole va venga haleluia o tu ina mai le fa ta inga Yesu ola unga luenga fo ile ta te fa tu ina ya no i tangata feoti na i o to fa feoti fa le nganga na no fo mai ya matalitali e ai feoti haleluia praise God ele mo faina oso ele mo faina silva ele mo faina pati ele mo faina ngaioi fatino se ngaioi oli e mo moli ele vi inga ele atua wala fa matus pa io tato tino o le taulanga ola e pa ia e mali e so se tu inga taulanga te fai ai lo tino fatino e lo tino e angole malu ole oli mo le fia ele malu le ele na arte na le inu pia te uai o le mele anga le menga ia la le atua pe on tato ele ni ta nei ia raise ka pe on tato ele nei vaenga o le aso ia tau na e o se mea e te iloa ia ona e muli ai praise God ia ona e muli le li ima le fia ma le oli glory ina i e manuia o le atua fa manuianga le atua ia te oe fai ua tolu haleluia ua maliwa e Yesu i le maunga ua nofo i lalo o ia ma ona so ua lata le paseka o le tausaminga lea o iutaia ona tepa e lea ona tepa ai lea o Yesu ona fonga ua silafia ua silasila atu ua o mai ia te ia le moto o tangata e totele ona fetala i atu lea o ia Filipo o i fea tātou te whaatawina mai ai ni a reto ina ia a ia i lātou nei ia le ua o maona so haleluia na ilo le ia Yesu na tala e lafa ia Filipo wa fo tangata mata so o i vabenga o le atua vabenga o le atua le ufisilia ia Filipo o le Petesaita e nu fatasi Filipo na Natanielu matamai o antele ama Peter o le ainga le ia o le nu le ufisilia Yesu atu le to atele o tangata ia o le ufisilia Yesu se tofo ia tofo fonga i lunga le ala ia te tato tofo mai le atua po e malosi po e vai po e mata ala po e mata moe le ufatu Yesu ia Filipo se me fatau mo ia ini me ai matangata ia ele ia vi ia leli te falongo tale Filipo tale mai Filipo ia te ia ele lava areto pe a fatauina i te nari e lua se lau ina ia tofu i la tau masina mea i titi lua se lau te nari o le kokongi ngā o le ngaka i le kausanga ta leo fu mai Filipo ele lava pe a fatau mai te nare lua se lau kuma kele le kangaka ia ni ia leli ona fai mai lea ia te ia o le tasi ona so o anterea o le uso Simona Peteru o loo i nei tamai titi o iaia na areto ka rite lima manai a iti e lua lau ai a uma ia mea ia te i lātou e tōtele. Sau foi anterea i e whaimei tala o sau masarusalo, awe te alu masarusalo i le atua. Awe te alu masarusalo te whaia se mea le manino, ma se mea le mautinoa. Mena ta o le alu masarusalo i le mautinoa pe tupu pe le tupu. Alu malou talitonu e happen mea uma lava e whaia e le ali. Tu tupu va venga o le atua i le mele e te aruai. E iai wha manuianga le atua o oe o le tangata o le manuia, wha aali le manuia o le atua i le mele e te oa i male au malanga. Ia pia le ali.
tele na masani ia Iesu so o Iesu ia e au maana e lima are to mai e lua lau ia la le tamai titila e nofo i ole ia e fai fonga lima are to mai ia le atua masar salo fo i ante rea ia io le au so e le o iais tangata o tu marosi tu watu tu sa umale au so o ma ila to ia e muli mai ia Iesu. Hallelujah. Te lona te mea la te ola i le tino. La te wha le tino. Pe wha mei te whai tau tusi pa ia. Te le ma whai alava se mea. Pe te whai tau tusi pa ia. Po le anto i ngā onga tusi pa ia. Alu o whai atu i ate oe. Hallelujah. E te le ilo alava se mea. E mo o mia le tātou au mai o le nganga pa ia. Whaatali le nganga pa ia. Matau lia le au mai le nganga pa ia le taimi lea. Le alaino o whai atu. E le i malolosi fo iso o Iesu. O i tātou uma o whaalongolongo i le nei a fiafi. So se mea te whaitau tus pa ia te alu le lotu e ana pongi o ai pa inga mea. Ale ai le nganga pa ia e te iloa le nganga pa ia ma e whaalongo i le nganga pa ia. Ma e ola i le olanga lai mana o le nganga pa ia te ola ai. E te leilo ase mea na alpalpalau wale ale me te whai. Na alfa maualunga, e te whai tau tuspa ia, e te au whai pese, te akono, e te au au. Hallelujah, so many whai au pala lau wale. Ioe, inu pia, whai ta anga, muli lua. E nā. Aisea, langa o lai le tino, sai le tino so o Iesu, teimi le emoni o lai oma Iesu. O se mea le tau e malosi mai ei le au so o le taimi lea. Ai le i au wina mai ia te ilatou. Hallelujah. Le mana o le anganga pa ia le au maia le pule ma le mana o le anganga pa ia. Latou te whaia ini mea. Bi ia le li. Mana ia te utilo ai le o langa pe a whaia le o ia te oe le anganga pa ia. Pe ono whaia tu ke alu le loku ke au whai pese. O ai ku ai ngā mea ai ke popole o a mea uma. Hallelujah. E whape nā lava. Te le oilo le ola le ito tonu o le upo le atua. E le ai asa i se mea te maua i le ola. Nā o le upo le atua. O ai le upo le atua. O Iesu Keriso. Pe tātou te whaitau tuspa. Ia mai lava i le tae au o le afiafi mai lava i le asato. E o le isi asa. Hallelujah, e pauale tau te fo i whaafia i lunga o le tuspa ia. E te le malama i se mea whaaleanganga. Leanga o mea o le tuspa ia o mea whaaleanganga. A o le tātou nau atu ina ia mwhain tātou fellowshipi ma le anganga pa ia. Hallelujah, ina ia mwhain connect tātou i le anganga pa ia. Whaamalosi mai le anganga pa ia. Le ase upu etu ina mai ia te i tātou. E mawhai e le anganga pa i ona ia au maia ia te i tātou. I lona i tu lilo wha le anganga tātou te mā o ona ma malo losia. Pai bueiva. O inei le tama o iai areto ka riti e lima. Mana na ia iti e lua. Ai au mana mea sfulu. Ona whape atu leo Iesu ia utou whaiane ia tā oto tangata. E toa telefo i le mutia i lea mea. Ona lātou tā oto i lea. O le taua whai o tane e lima o afe. A whai o le ainga e lima afe tangata ia iai. Le e lima afe tamaroloa. Ai whape to o lua lana le la whanau. Ave lona to o lua, ave mana la whanau e. Ma whanau e tai to o lua, tai to o tolua tangata. Hallelujah. E owa kununga le lua sfuru afe tangata la whanga. A lena le lima afe tangata ia mention me le tuspa. E leo mention in tamaiti. E leo mention in whawhine. Hallelujah. Di ia le li. A whaila e tofu tangata ma le aba. Hallelujah, e lima afe fo i whawhine. A whai e iei tamaiti, hallelujah, tai to tolu. Ni ia leli e tātou mapa i e to tēnu. Tai to whā, tai to lima. Ia, e o vātu i runga i e le whainu meru ma le luas furu afe. Ni ia leli,
Praise God. A o le talanoa matusi paina le 5 afe tangata. A o tangata e to tele, hallelujah. Ona o le tū le apia o tātou ilo o teimi le whaitaua whawhine o a mea uma e whaitau ana o tamā e le whaitaua whawhine a menu wa le tū le ai utaia. Hallelujah, e le whaangawha whawhine. Praise God, i lea teimi e le i pupula o lātou mata. Mō lātou ilo le whi au e au mai au wāre whawhine matamiti. Te awina i wholo wanganga pa ia profetane tō wata li i mao tō wā whawhine. E la o tātou ilo whato a whaamala malama ina wala unga pe teru le taimi o le aso Pentekoso. Ni ia le li. Praise God. Wa whapea foi ona tango lea o Iesu le areto wa whaftai ona tufa le i ona soo ai tufa e ona soo i e o tā oto. Ta oto nunu ngona mutia, ta oto lewa alwhainga le mea ai. Ia ta oto ina ia whainga o fie o na iloa tangata. Hallelujah. Ni ia le li, ia lea ua tufa atu. Io e, se le mana i o le ai fia, ai fi le mu a. Lua ia, 5, ma le nganga le au mai ai. Whaaftai, ua whaaftai Iesu ilon tamata ma whaaftai. Wa e sila fia mai le motu o tangata. O lea esa ta me awhai ia. O ena e au mai a o tsau whali whiau. O ena e au mai a le talano a Iesu le vta umatu artu si le mta upue 5. Le talano a Iesu a o le moli mau tau tia moli mau i mea ua whaia e a unei. E le uni a ungaruenga, are ngaruenga na turi mai a uelo uta mai whai. Lea o te ngalue ai. Ia leli. Praise God, o mea uma le whai e Iesu e whai i le whasino manga mai le langi. O mea uma tātou te whaia. Tātou te whaia e lo tātou whapeatu ma le loto maulalo ta mā. Fe soa ni mai anga le lei mai pa i mai la ua fio. Ia ma au mai le malosi e whatino ai mea uma. Whanga e oe, tufa e mātou. Ia leli. Se le mana ia pe a foi te aver whamua i langi. Hallelujah. Ona whapoto ai lea. Wa ma ona lava i lātou, ona whetalaiane lea o ia, i ona soo, ia whapoto to e ainga i aini mea e mau. Ia, awal wha mau mea ai, awal wha tau wai maile, awal ai aina awele o mea ai tau wai maile, e awal umarona ai valea, pena. E whapena volta ngata o lea nganga, e ai e poto. Ai e poto umana e ai le upua le atua, praise God. E te tufa atu ma e whasoa atu, hallelujah. Ia te ila atou, praise, e te ai mai le upua le atua. Te whasoa atu ia te ila atu ia lava matotoe. Bi ia leli o ha mea totoe, o ane mea wai atu o fia masanga. Hallelujah. Ia eilo e whau la lai tau mafa i le ainga o le atua. E whau la lai le oa ma le tamao ainga i le ainga o le whaolotanga. Bi ia leli, praise God. Ona whapoto ai lea ua tutumu ai atu e sifuru ma le lua ia i toe ainga o areto karite 5 o mea ia na totoe i ena a ai o e kaua e maufa 5 areto kekele ai kalo ai e tangata e o vātu ma le se furu afe whasoro atu le lua se furu afe aia e le uma totoe mea ai sea langana ave i le atua e alofangia. E le whai a seisi. E le whai stangata lo ainga. A o ai tangata o e launga ai o le fiafe. E lava matotoe le upua le atua. E totoe. Praise God. E whai e vai e launga.
Ai ta'atia mai lava le areto, ma le waina, le manai, e palasi mai lava le manai o whamanuianga le ato. Aleluia. Wai upes furmane. Fa ua iloa I tangata le whailonga ua whaia Iesu ona whapea leo I lātou e moni o lea lava le profeta le nei o lea maliu mai le lalolangi ia le wawai mai whaiso o I o tala tangata tātou wawai ma talitonu whātou ale ai se anganga pa ia e tele talitonu lava e ngalo ai ama e whainga elo e ngalo ai ama e wha maua e nalo ai ama e tia ia toi ainga o mea ai wha le nganga I ia le ali no ua o lota I tino wolai so o se whelaunga inga e whai e poua o se mea na o tele iloina o se whaamanu yanga o le ao o maisori o te tau fia toiti le ai se whaife au toi ina, ma se whaife au na la unga I le matou whale sai sai pipi. Toi titi le ai se whaife au so se whaife au e la unga. O te maita ua a se vahenga o lana, e le la unga atoa. A o se mea e manuia I lo roto o te alu mo unofo nofo mo u. O whea ua wai ai to tonu o lo roto whai au tele I malama I whaelele. Ile meu whaia e lea tua, ta pena mai a e lea tua. Te iloa oe o mal te mine pe au lau, mo le tele o lau ngana whaifi auna. O te oto otoa mai lau ngana. Mi ia le li. Hallelujah, ngale o te whala ua tua tuspai, ma o le whaita ua tua tuspai e neo ta, e se fo ile awala. Ai au lau ngā ila oka sole, e vi ia le ali. E o fo ia te au ia o le fia I o lo loto e tau tala I le upu manama atu. Hallelujah, fo I le loto o mai nai wo, o mai la tau whape mai fiu, maftai lava malo ta pena malo mo le upu I o ele sa upu. O le upu o le atua na ufa alongo I ai. O I teimi ina ua au mai ele anganga pa ia ua utoe mana tua a toa la unga a whaife au. Le la unga fo ia le mato whaife au sai o le toia ina. Ingo ia sasa. Ele kele ai se piko le la unga ar koi inga nga. Toi ina na ingo ia sasa le leisi a o sa ia ingo ia uli. O ia le tosi o ango leisi la unga. Ngalo ango ngale aka me fai ngala unga. Io ao launga whaifi au ia matangata I esele mana ia umatu saulis whaifi au whaalili o lo minga oka le tele o ta mao ainga. Hallelujah. So se nu au te aria au whaalongo pe au te lotu ai au whaalongo I se launga aka oka. Ia lewa o maina ua o malama I le nganga pa ia ua toe. Hallelujah, ua toe au ua wai mai leiti o mea ai a whamai tu whaale lei mea ai. Tu whaale lei, whaaputuputu se fululua ato na tutupu. Mea ai alau te tau ato o te lei au mai e se a onga pe o te au mai e se a onga tuspa ia po le asa mea no. Ina ua maua le maafutanga vāwala lata ma le anganga pa ia moni a Yesu. Ma le tala a Ioane na whapea ane a Ioane. A tusi mea uma nei pe whapepa mea uma nei. Hallelujah. Na whaia ke riso I lunga le whonga ele. Ele ofi le lalolangi. E sole. Ele tala pelo le atua. Ele pe pelo le apostolo. Ele pe pelo le whai evangeli. Al sili. Whawhewheo na e loa ia me tele wale mwhai ona. Pea whaina le paualo le tusi, wai ngā le paualo le kusi. Wai paualo le kusi le kusi. Hallelujah. Ia ele kai ofi le wako waringi kusi le pai kusi pai. Ai whai mai Ioane. A o ina whapepa uma pe tusia me na whai mai a Yesu. Feta lai a Yesu ele ofi le laulangi lo wainga. Matautia ale o whai atu ati oe. Hallelujah. Ela unga nei le siamika.
Koe la unga mai fo ile si ange le fia mika. La unga I kai au ia mika. La unga le auli ia mika. La unga le fia mika. La unga le si arona. La unga le si le ioi. E la unga mai e ese uma fe au. Mai fea ia mea. Mai le taita inga le nganga pa ia. O mea ia fa mai e su fa putu mai. Fa putu mai mea na to toi. Fa putu mai mea o mea ai au ngā. Aua le maua. A fa tia oi. Mai lo uolanga tupua e mai lo uolanga ba ai I la unga faife au. A ua le fale e tal no lo to mama lo tina le la unga po le ase a ki fa longo foi ale le foi e o foi a tia ma na ia o bele na o la ua le o mai ya. A ia le io. Mai le la ititi e o ai no o fai matama matua. Sa pongi sa le olanga matifa solo le olanga. Sa hoti le olanga sa tanu mia le olanga I tunga mau. A lele wato e langa ele atua ini mamango. Ini mamango e. Fa longo mai ai le afionga le atua. Fiu lea. Na mango le olanga. O oe foi. O se whamanu yanga foi ate oe. Ina o fata atia le upo le atua ma e malama. Lama le leia o tato wama I atu I le atua. Ma ana whamanu yanga. Se fulu lua ato tutumu le ato le nu o Israelu. Ele avesea le ato le nu o Israelu. Hallelujah. A ole mana onga awane itia ia. Awane o feana e maua mai ai le fe awa le atua. Tau ma fai e va ai se mea e sunu I ai le tala le lei. Va ai se loto o matutu e tuu I ai. Lingi I ai le vai. Tuu I ai. Hallelujah. Fafanga I le mea ai. I ia le se fulu lua ato tutumu. Ato ia le au te. Ke faso aia uia. Le aia ya. Sa aia le moto tangata le ke aia ya. Le faso soale manaia foi. A e pusa isa e fai pele paua. Pusa isa e fai ke kango wa elo a mela I kukongu. Pusa isa tanu ali isa mela I kukongu. Wa maloki a ele fia uma ia fafo. A ole mea ai le fa le nganga ma toe ai nga ia to toe mai fai fa le lei. Fai fa le lei. Ia le ali. Ele fulisa. Ele tu ua I se pusa isa. Ai o mai le afiafi le nei. O tu mau pea le sala ma le manongi o toe ai nga ia na ai le au soo. Lua afe tau sanga ua mabai. E o mai le afiafi nei. Le ai ia le nganga o fiu. Te ilua nafa I te whao ngai. Amini. Amini. Amini se fulu lua ato tutum. Praise God. Hallelujah. Ia leli. Ua iloa ia tangata. Ne whaelonga na whaia. Ia leu whaapeane tangata e monia o le perofeta. O le maliu mai le lalolangi. O le e whaapea la tou o le perofeta e sau mai le langi. O Yesu e sau mai le langi. Excuse me. Ia leu whaamanatu ia te lato. Ameni. Ameni. Pai mai le talale. Are tu sia winga ia Yesu e whanau le tama. Na te tupi momo le urua le ngata. Oi le tama. O Yesu. Hallelujah. E whanau mai Yesu. Ia le atua. Tu sia lua sumaratasi o tu sia. A numero al fai puiva. Le fa pe wa sisi lunga e mosele ngata. Hallelujah. Fai atu leo mose tilo le ngata. Tilo le ngata. A u o tou le ngata. E ngata uongo.
tilo le ngata le wo fai ku ilunga o le ata o Yesu Keriso. Haleluia. O le ata le na o Yesu Keriso. A fai si tia una il fonga ele. O te tosina mai nganga. Ia te ai fa mai fo mo mau e ane lava. Pe ona si tia e mose o le ngata i le bau. O le ata o Yesu Keriso. Na o mai fo ile le tusi muli a te utele nome ala o ti ai mose ina. O la na tusi muli le fa apea mai ai mose le tusi a te utele nome. E ia le ali. Ma ta upa suma le valu, fa suma lima ma suma le valu. O feta lai mai le tu o te fatu wina so o to uso. O se perofeta tau te faalongo, tau te faalongo ilona si ufonga ilona leo. O mea e whaalonga e tau te tauatua, na te tauatua ia te auto wareu. Whaalonga le fisiri. Pese perofeka e. O lunga atola le fita umatu le. Aleluia. Whaalonga le upolea Yesu. Awa a fai ana outou taritonu o whako ia ngafi ngala kore whi aulea. Awa a fai ana outou taritonu ia Mose. Po wa outou taritonu ma ia te au. Awa o ua tusia e Mose. O una tusia e Mose. Leo ke fala ua kua me kusia e Mose. Mai le kenese le whapea mai tuspa ia. Whana ule tama na te tu ima momo le ulu ngata. Amen. O ma il tusia le tula fon, al tusia a e soto. La tala no mai ai ile tala le i totonu ai kupito. E tā pou e lua o le fale. Ma le la au whaala vai runga o le ata o Yesu Keriso, ua maliu Keriso, o le ata o le maliu o Yesu Keriso. I ia leli, o ma i le tusia Korinito, a le tusia Levitiko, e ano a itala no anga le tuspa ia le ulu fale o le faita ulanga i to tonu o le mesi sili o na pa ia e tasi i le tausanga. O le ata o Yesu e whaatasi ana ulu fale Yesu i le langi ma le taulanga e le o le toto manu a o lona lava toto pa ia watatala le langi till now e o mai i le taimi nei wa matala le langi na e whamari tusi a whaalinga a tatala e seifi e le ai a tatala o iei le kia tawita a tatala e le mawhai o na toi tapuni a tapuni foi e le mawhai e se tangata o na tatala i le taimi ana tatala ai. Haleluia, na maliwa i Keriso na tafe mai ai no na toto i le malu ma malepe. Le ie sa i le malu elefia eleva ai. Se tangata i le mea silisili o na paia. Ai tau fetuli atu le nu. Wa vava ai i le mea silisili o na paia. O le ata o le tino Keriso. Haleluia, wa tatala ina wa masa sai lunga le sa taulu. Ona o oe, ona o au. Ua e ava noa e te alu lava oe i le atua. Haleluia. Alu lava oe i le ali ima bala. Au whaai noa o oe le tangata whaale tonu oe le tangata angasa. Wa le tangata angasa. Ia leli. Praise God. Wata tala le langi. Wata tala mea uma. Aele ima malama le nu. Ia le fo ua tato ua oma le whai. Unga le tato porkalame ne ia fiafi. Le uto e whapeane fo le nu. Wa iloa ia tangata le whailonga wa whaia Yesu o na whapea leo i lato e moni o lea lava le perofeta le nei o lea maliu mai le lalolangi e vai o kaimi uma e whaia i vavenga i Yesu ai le talton pena o whatu pete va ai i vavenga po le alo va ai le malo lo le vai e vai wa mea o ke le kai e malama ma e le kai e karikongu ai sea la te fa le tino. La te iai le tino. Haleluia. Ua mo o mia e fa fau le tino. Ina ia utu mai le waina fau o le anganga pa ia. E manuia le palasia le waina i totonu o le tino fau wa talia Keriso. Haleluia. O lautala i e talia Keriso e fai mali i ma faola i lowo o langa. Ina ia fa apea o na saunga le mu le waina o le ata o le anganga pa ia. Ai a whaapea e le mawhai e whaale tino pea sa o lo leo Yesu ni mata upo e fitu o le tusia a mataio e fitu alu wha upo e ono
Aua tau te avea la foa ia mea ai whanau tangata penina I uli. Haleluia mapua ne ili liu mai I latou saei. Na ngae avea ia I ala e wharkingo. Mai mau. A whai whartino lo wolanga, whartino tato wolanga, a le te mana o mias e te whiapei o le stangata. Talia Yesu e whai mali I ma whaolo I lo wolanga. Awina mai le keru se to tonu ia te oi, to tonu ia te au. Le waina fou, e te aipea, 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 aipea. Whai mai tawita e nau lo loto e pei. Ona nau ole aila I le vai tawhi. Tato wai upu muli le ratu. O sila fia fo e Yesu, o le ao mai I latou e pu e ia te ia. Ina ia latou whaia o ia matupu. Ona toe maliu ese ai lea o ia e toa tasi I le maunga. Ia o tau whai tangata o mai e tau. Ia atu puari I. E le whai ngai pu e Yesu e whai matupu pe a whai te wharitino. Haleluia. Ava ina o le asuro. O sana I le alo tawita. A o leo ai ana toe wala au foi. Fasa tauroia. A o leo ia man ngai o inga sa fai fola lau pama I le ala o amea uma. A o anga I mai Yesu I lana malanga whatupu. Le alanga tama whawhinea siona. Pauta I loto tupu o tete e mai le asini. Wa moni a le profeta. Sau o le alanga. O sana I le alo tawita ia manuia lea fio mai le suafa o le ali. Ta alofa ia ke riso wanga I atu I le satau. La le wanga I atu a le alanga la o ngutu a ia o leo a ia na alanga isa o le tino. A le teimi e li ua I tātou mwhaima. Ngā ruenga le anganga pa ia. Tu mau I le atua le vi inga, tu mau I le atua le whaamanu ma le whaanetanga. Haleluia te alanga I le alanga le manu malo ile o le alanga I leo leo a ia ba ai mai tangata I la walanga o Yesu le tupu ai te nofua e malo loto o whaamalo ia vi ia lo suafa. La e oi le vi inga, pale oi le vi inga. Whaamanu le suafa o le li. Ta maa whaaftai la upung le ia fiafi. Whaasua ina o le areto o male waina I le neiva enga o le fiafi. Taulanga fiafi lau whanau. Matou wala au. Monia o oi o le perofeta. Oi o le safa peane ai mose. Ai whatu e le atua so auto uso. O le perofeta. Tau te whalongo I lona siufonga. I ia lau fio. Oi ea lea perofeta. Oi Yesu ke riso. O le alo o le atua. O le atali o le tangata. Fo I atu le vi inga le whaamanu ma le whaanetanga. Haleluia. Ona mea ai walau wina mo I mātou le reia fiafi. Ia suafa o le atua le tamā, le atua le alo, le atua le angangpa. E tātou malau fio le reia fiafi. Whaamanu ia ai ngai lunga o penga ta whailanga. Le ase mara onga pa I atu. Ma na vātu oi au whaamanu ia ngai umea I lo vi inga. Ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.